Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a fsiti di presidenti Chandrikapersad Santokhi, fsiti Kòrsou, a fsiti san wi e kari a consulaat fu Sranan na ini Kòrsou. Sobun a wroko anu fu Granlanti dya na Sranan di e representi Sranan na ini Kòrsou. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a abi bun furu warderi fu a fasi fa a wroko anu disi e seti sani kon, e kraka a stinga fu Sranan nanga Kòrsou. 13 zuster nanga broeder kisi papira na ini anu tak' den na ofi-ofi sabi na wrokosma di kisi den papira èn di Sranan srefi gi skoro fu man wroko na tapu spoedeisende hulp, eerste hulp sobun na at'oso. Freida di psa de den sma disi kisi den papira diploma sobun na anu pe ministri Amar Ramadin fu Gosonta Fersi ben de tu. A taki a proyekti disi, a skoro disi di den sma waka na wan prenspari momenti gi Sranan. A wroko anu fu Granlanti di den kari Energie Autoriteit Suriname sa orga fu a fosi leisi wan bigi konferensi di den kari Organization of Caribbean Utility Regulators. A orga fu a konferensi disi abi na marki fu tyari ala kondre ini a Kribisi kontren kon na wan fu kruderi abra fa fu seti den tori disi. Dan wi e taki abra watra, stroom, telefon nanga internet, nanga ICT, computer tori sobun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.